Engkau tak perlu syutingan deh. Kencang video deh. Ikuti mengalir sesaat ditinggalnya anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja bikin bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam bumi. Receh gratis nonton kartun, ya kartun aku cek dia kan. Mon anu netrik ngapet nyo deh, konektif bisa kau deh, konektif kan kalau tinggal gue sih. Pak emang itu apa pas kotak? Harus senang. Kalau selama ini diri berikatkan emas intan permata bermandi cahaya. Cengkuan dua. Tetapi kali ini di dalam kuburan dalam pekat mencekam tanpa seorang teman. Terputuslah pergaulan, terbujuklah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Wajah dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja, kini tiada lagi orang sudi menyentuhnya. Jadi santapan cacing tanah, jadi santapan cacing tanah sampai yang tersisa kerangka. Begitulah suratan badan ke bumi dikembalikan. Kebanyakan manusia terlena sehingga lupa bahwa maut kan datang bendera. Ikuti